mangihon hamuma patik ni debata di minggu pa 20 sadaon dung trinitatis sedarion. Ima natar surat di Matius 22 ayat 37 1 sia. Jadi di dok Yesus mah si haholongan mudo Tuhan debatam sian nasa atem, sian nasa hosam, dohot sian nasa roham. Ido patik raya jala parjolo. Alai dos do arga nina padua onon. Si haholongan mudo dongan mi doson dirim. Atong rap mangidogogo mahita tua dopan ni debata. Ale Tuhan debata say pargogoi mahami mangulahon na hobar tu patik mi. Amen.